Sino PL mo? Ako. Hindi na makita. FPS na lang. Kasi magre-reply ito si Orlin. Diyan na si Elmar. Nag-on na si Elmar, Boss Bear. Tangin ng pangalan yan. Tope. Bongit. Di sumasagot si ano, Jay? Hindi mo sumagot si Lea. Ang GG mata. Ang tawag dito, Jay. Sali mo to, Jay. Basa nga PL, Jay. Saglit, Jay. Yun na, pwede na mag-mong. 2 minutes. Maalak. Gago, Elmar na DC. Oil ka ba? Reg. Potang kasi ang hirap ang password. Ito nga yung pinagamit mong hirap ng username eh. Utang ng username yan. Kaya pa yan eh. Sa Taiwanese yan. Hirap eh. Nag ko yung kay Elmar na lang baka sakaling na online niya. Kaso, yata, bata. Soy. Pasok ko na sa MPL. Narig ko. Pasok. Game base mo na dahil. Parang ang lungkot mo. Napag-Pamper BA, dikit lang kayo dito sa baby, oh. Hindi, base mo na. Ikot lang ako. Yan, magaling matarat sa. Wala, may ikot ako yan. Wala pang clash.
Pero sige, yung sige, gold sige. pala. Sa, sorry. asan kayo? Nasaan kayo? Dito po. Sapak. Ikot ka lang, mix sa ating ama. Na-solar ako. Sa kabanda. Pangalawang ikot ko na sa mid. Ayan na, galing blue. Saan? Hanapin Pabas ko sila, na. pabas, Rampex. O dyan. Huwag naman may charloon. Tara, blue. Blue, pen, bas, go na. Go na po. Kuha na. Diretso po. Bas. Reso, solar pa. Kaya pa. Naat pa, kinangat pa. Palagyan nyo. Marami. Diretso, bus pa. Sige, tas space tayo. Yun ang kasi nisa yung bago na Lex, padron siya. Lex, ay langit ah. Ako! Base time. I mean, nice. Okay, base. Nanonood ka lang pa? Okay, base time. Wag. Di ba post? Okay, base. Okay na lahat. Game. Ready. Tara, blue. Blue penin. Go na. Penin. Solar tayo. Isa sila, Solar sabay. ako tingin. Wala na, bypass. Angat kayo. Angat po. Dali, angat. Angat po. Angat pa. Mabusin nyo. Meron pala ganyan. Sa blue. Bante para Balik blue lahat. Balik blue. Balik blue. Kaya pa. Blue. Anay, nakita na pirates. Sige, base time. Sige, tago na lang to. Nakkat po. Tara, Jay. Okay, base. Asan goods? Wag. Sunod sila Demigods ha? Russian cartels, pirates sa may bypass. Demigas ba yan? Letter Ay, D. Ding dong. Demigods pala, ding dong. Ding do. Wait lang. Wait. Kaya dito sa may bypass. Money heist. Sino yan? Heist. Tara, pag-ring natin. Batay. Baba. Palitan mo. Astig. Palitan mo. Angat kayo. Kaya to. Angat. Sinusubit ang puta. Okay, base. Ang taba ni So, hindi na Base. nakakit. Putang ina. Booking ina mo. Adulas. Madulas kasi yun, bakal. Okay na. Game. Ready. Tara, blue. Bana. Ito ko yung obal. Balik kayo. Obal po. Tara, pasok. Pasok nyo na. Pareso. Tara, game. Tara, bana. Obal pa. HPG ko. Diretso pa. Tara, game. Bana tayo. Papatis pa. Tara, bana. Enen. Bajan. Sige, busin nyo. Gawin natin PHC. May record na. Sige, base. Okay lang, base time. Sige, base. Tunulit. Boost. Okay, base. Halim mo na itong podel na minus mamaya. DDC na. Bakit podel na isa. Hindi na lang, time features. Ito. Sumukis. Sumigil. Demonyo. Game. Ready. Tara, blue. Blue. Pairin. Go. Bana agad si bana po. Sige, bana po. Naat ko niya. Busingin ko. Sige, base.
Nasali na yung poodle na ano. Walang minus. Hindi pa nagpipi. Sali mo na lang. Ito lang sumigilid lang ako sa may pader. Okay. Okay, base. Sige, base. Walang may minus dito. Puti lang. Ayun yun, salim mo. Poodle mismo. Walang minus. Gago. Tara, game. Tara, blue. Blue. Bana. Go. Linis po. Linis po, babae. Go, meron pa solar, meron pa bas. Matak pa bas. Sige, tapos base tayo. Grabe yung hatak ko. Okay, base. Ano? Gcash ba? Mamaya kami dyan. Sorry. Okay, base. Yun wala. Flashing na. Flashing bus. Flashing bar doon. Dumating yung ano. Yes. Tara, game, ready. Tara, blue. Blue, bana, go na, bana. Babana kayo, bas, solar. Solar po, busing solar, flash siguro. Oh, balagan nyo. Okay na ina mo. Utang ina ko, Soy. Okay, base. Kim, ano ka ba, Kim? Kim, yung isa, yung ano, KWM. Natak na malapit sa'yo. Okay ka na lang. Ako. Ay, akin ka na lang. Okay, base. Gago, wala kami HP pag kablo namin eh. Sali mo nga, ano. Tang pangalan ito. Sali mo, ano. Sa demonyo ka, ano. KWM. Tara, game, ready. Sali mo, game. Tara, blue. Blue pen. Sa AB, minus sa AB minus ano, KWM. Go na. Diretso na. Diretso na po. Bus. Basit po. Sa AB, dalawang minus ganyan. KWM. Sayang, di na rin. Demonyo. Nice robot. Okay, base. Kaya. Nasa nurse D. Flashing bus pa rin, Tod. Nasa nurse D. Ilang sa D? Isa lang sa D. Salam mo. Game, ready. Tara, blue. Blue. Pwede. Babana. Buka kayo. Nasa akin, Rosy po. Road. Kanan pa yung. Gago. Huwag na mag-reso, ah. Sige, base. Tingnan mo, di ako tumatama na. Sige, base. Kailangan mo. Wait lang, Gin. Mamaya na kailangan mga Gin. Kailangan ng tong puta. Kailangan mo mag- Base. Kailangan mo na mag-quit sa Discord, par. Okay, base mo na. Mamaya na kailangan magago. Ito muna kailangan natin. Uy, Tore. Wait. Sige, wait mo na. 10 tayo para. Wait lang. Check ang pula. 35-10. Sa may pula tayo, banda. Ang mga money haste sa pula. Wait lang par. Check. Check mo dyan, Miko. Ito yung portal nila, yun. May tier. Libre sa hydro walang tao. Wait, game, ready. Tara, pula. Pula pamid. Sige, pula pamid, ilag. Pula pamid, turo. Wala. Sige, base. Sakto. Gago, nagpula naman lahat, putang ina. Pati Apex nandun na sa pula, gago. Sige, base. Okay lang, base. Nakita sa live. 10 seconds. Nilive pa kasi. Base. May natuloy. Okay, base. Sayang. Paano kaya yung mas... Malahog yung blue lane kanina. Wala, magalaw. Tara, game, tara, blue. Blue pa yun. Go na, bana. Pamid ba? Ang hindi na ako inantay, ah.
Go na, meron pa dyan, kaya pa, balikan wala. Ah, sige, base. Ang dami namin dito. Meron pa, Sige, palagay nyo. Sino ba? Sino yung mamaya na mag-sandboard, gago? Boss. Sige, base. Ang kulit na Alvin, bota. Base. Binisita tayo ni boss ah. Okay, base. Okay, base lang muna. Okay na po. Tara, game. May slata. Tara, blue. Blue. Bana. Pamid pa rin ata. Pa dyan. Mid. Parang. Mid kayo patawid. Padibida. Ninja pala. Dibi mo na, labas, tsaka, malikot. Likot, gago, may galing lawa din, putang, no? Palagyan nyo. Sige, Saan ka base. pupunta? Sige, base. Clashing pa sila? Clashing pa rin. Gulo. Gulong kanan. Ay, red. Okay, base. Okay, base. Magpupula na tayo, ah. Pula, padibi. Yes, pati yes. Dibi daw. Dibi na. Diretso na po. Maniligo na kayo. May portal sa likod nyo. Ano, wanit ka ako. Ulak. Sige, base. Kinasti lang eh. Okay, base. Okay, base. 25 minutes. ah. Flashing TN. Matagal. Manis. Ten. Cartels. Sige, base. TN side. Game. Ready. Tara, pula. Pula patiin. Go na. Tin side. Go na po. Sige, na-outcopy ko dyan. DP pa. Torre pa. Money. Torse pa. Flashing rampage. Copy. Sige, base. Sige, base. Kimi, yung Kimi na drone mo ba yung Chuck? Dala reso mo. Reso mo, ha? Ako bala sa base. Game, param. Cartel, saan na? TN mismo. Tara, game. Tara, pula, patin. Hintay, team mo na. Yes, mga balikan nyo kami limpi. Balikan nyo kami yung mga nagpalabak, yung mga nagpatore. Sige, base. Naubos. Flashing pa rin. Gulo. Dami, gabo, labo. Andun eh. Sige, base. Kaping, Ayun sige, pa, may nag-portal pa. Tataran na. Gago, 25 pa, ang 30 second. Base. Nag-update. Dimbos. Okay, base. Dito pa rin. Pula. Pula side. Oh, doon pa rin. Okay na, tara, pula, patanaw. Ito. Paikot yun ah. Patanaw. Skinaut ko, tanaw. Naut, busin, likod nyo pa. Worker side, next worker po, sige, maut, worker, palay pa. Bagus nyo yun. Okay, base. Okay, base. Doon ulit. Okay, base muna. Hindi na naalis. Left side. Yan ulit. TN. TN tanaman. Gay. Wait lang, wala pa sa amin.
Game ma, Pemish yung dalawa. Game ma, ready. Pemish yung mga patay. Tara, pula. Worker po. Inabulan na langit par. Go na. Naugutan to mga to. Go na, diretso na. Diretso na po. Palagyan nyo. Natatapala po na. Natok pa. Palagyan nyo. Wala. Palagyan nyo pa. Sige, base. Sir mo sa worker para Legion lang to. Mission J, tinira mo. Legion Heart. Kinamatay eh. Okay, base. Gag. Okay, base. Okay na kayo, 5 seconds. Game ma, ready. Tara, pula worker. Sagad nyo po. Sagad nyo malil ko na kayo. Kaya pa, bossing. Gago na bitaw ko. Gago. Biglang tumalon yung kills, gago. Okay, base. Tumalon, boss. Pumalon talaba. Okay, base. Aba. Okay, base. Okay, base. Okay na po. Auto BA, oh. Tara, game, ready. Tara, pula. Pula worker, malil ko natin. Yung mga nasa poste ha. Yung nasa poste po. Go nyo na. Malil ko na naman. Diretso mo na. Palikilid pagkaya. Loy mismo. Sige, mag-ring nga ta. Basta. Okay, base. Sige, TDP ata kayo mo. Lohay pa rin. Stick doon ah. Luhay pa rin. Tagal pa, 25 pa, 2 minutes. Game, patis ka. Game, papagreen tayo. Tara, green baba. Baba dyan. Ayun na. Ayun na po. Sagad po. Pa-counter nga. Diretso. Gago. So, bawasin mo. Grabe yung hatak nun ah. Okay, base. Sunod ang boot. Legion lang yun, butang ina. Dalawa pa clash. Okay, base. Ngayon, sumanib ata dyan, eh. Okay, base. Sumanib na engkanto. Parang. Tara, game. Isa pa, game. Tara, pag-green pa baba. Go na. Tagalin mo. Pwede tagalin yan. Go na. Paloy. Dumidikit Loy po. Sige, wala na. Busta. Diretso na po. Busto. Yun na sinasigop. Lagyan nyo. Oo, inubos ng Legion. Ayun, ubos ng Legion. Base. Binati mo kasi. Mali. 25 ba? 25. Kaya ba patay isa? 25. Hindi huwag na, tatakbo ba eh. Base. Okay, base lang muna. Clear Pablo. Sige, base. Baka magpula tayo. Wait lang, sapa. Isa naman. Agaan natin. Wait. Mahirap pagagaan eh. Malilikuran lang tayo. Hindi, pwesto na lang dun sa ano. Eh, abang na tayo dito sa Game. Nag-RG sa mid yung... Nag-RG sa mid yung cartels. Puta, nasa DB Wait lang. Ready lang. Ay, hindi, kalat sila. Kalat Game. Wait lang. Paunahin ko na pirates ha. Tara, game. Pula. Pamit. Oh, isang iba't palubang iba. Go na po. Tore. Nice one. Putang ina. Kulang gago. Sige, base. Sayang, 40 rin, kinangin mo, boss Rai. Okay, base. Nagpula mo pa kasi ibang puta laro pa eh. Okay na nga talaga. Nakakita ng kulay D. Okay, base. Okay, base. Bawi na lang. Okay, natra game. Tara, pula. Go na, pamid tayo. Flashing pamid. Pahin na yan.
Ay, painin. Penen. Tama. Go na, diretso na, sagad na po. Yung elbow nyo po, bibilangin sa elbow por. Bibilangin sa elbow, balik nyo. Yes, sabi ko, sige, basta. Sige, base. Ito nyo to. Ulit yun ah. Sige, base. Bas, mabigat FPS stage. Sige, basta. Pwede si Road ah. Sige, base. Pirate si Road, baba. Sakto to blue, dali, base. Pemish mo na iba, wala pa ka eh. Tara, blue, pairin, Go na, parinin, natok na yan. Go nyo na, na-out na yan, dibap na yan, para dibap na yan, go nyo na, lista. Lisa po, lisa. Pajin kayo, tara, takbo dyan, may wala, takbo dyan. Jen po, palikot nyo, naat ko paligid nyo. Enen sa gago, enen pa, wala kami katalo sa enen. Paligid nyo. Diretso na kami. Wala ka, nagtab ko na Carl eh. Sige, base. Ray, RTDP, PPP. Wala, dalawa gamit niya, TDX sa TDP. Okay, base. Altoly po, okay naman kasi. Okay, base. Dalawa ginagamit. Pating cartels. Dan sang clashing. Ang pa rin. Lohay. Lohay din. Tara game, papagreen tayo, tara green baba. Ready ko na Rampix ha. Go na, bana. Look natin ano? Gago ka, Glenn. Diretso po, sagad nyo. Po, okay naman, nalikuran pa. Pwede sa tulay. Diretso pa. Sige, base. Musog na, power car na ata. Meron Wala. nga intro ata eh. Lohay pa rin. Ito pa rin. Papunta firing sa jet. Pajen. Doon na rin. Si Tip. Okay na, game, papagreen tayo, tara, pakrim, bana, kuno ka na, Ed. Go na, pemish siya, go na, baba. Babakay, sige, baba, wala, mangin pa yan, babakay ba. Babakay par, sige, base. Okay, base. Okay, base. Blue na tayo, pakot dyan, putang ano. Okay, base. Okay, base. Okay na po, game, ready. Tara, blue. Blue penin, dyan pa ba sa inin? Pa dyan. Pajen, gago, pajen, wala to, pajen. Galing pa taas, galing pa si Puro, galing pa si Puro, talagay nyo pa rin, gago. Meron din Siguro gusto naman. naman tayo ng stick. Sige, okay lang, sige, palagay nyo. Pabawasan, patas base tayo. Okay, busta kagad sila, oh. Okay, base. Okay, base. Mamatay, parang kasi mamatay. Pass road, Chagras. Copy. Dito Pemish po. Patis. Game, ready. Tara, blue. Blue penin. Go na, baba na agad. Okay, go na. Isa, sige, buspa to. Galit pa dyan, naagko pa, palagay nyo. Magaling yung buspa. Okay, nakatakpan ni Kuya Tit. Buspa. Smart yan. Sige, base. Sige, base. Flashing pa ulit, gago. Flashing. Stick sa Sige, karakter. base. Sige, base. Okay, base. Okay na po lahat. Game, ready. Parang daw. Tara, blue. Blue, bana.
Guna, bana po. Puti pa yun ah. Guna. Busto, pajen, Yan pa. Pirates likod. Oh, solar na naman. Sige, palagay nyo. Huwag ka mag-recipe na. Sige, base tayo. Doon ulit, lasing pa rin. Rampex. Copy. Lumafting pa. Cartels. Boy pa si Kwan, no? Malala. Doon pa rin. Na may bus, marami. Okay, base. Dikit lang kayo sa baby, auto BA yan. Okay na, game. Ready. Tara, blue. Bana. Atin tulad, gago. Wala mamay pa sila. Kuna, nato ko na. Ganyan na. Busto, lista. Meron pa ba sa ato ko pa, gago, palagay nyo. Solar pa. Solar pa. Sige, tas base tayo. Doon ulit, clashing pa. Hindi makatira yung pirates. Okay, base. Nabusit ng gago. Okay, base. Okay, base. Dito astig ah. Kita mo yung soy. Si Ichi nag-portal na rin. Kwan daw, oh. Piling ko rin sila. Pasali ang kimi. Oy, TD po nila, no. Pasali. Gima. Tara, blue. Blue pa rin. Basay. Kalki. Kilinis. Meron pa ganyan. Solar pa. Palagay niya pa solar. Kaya pa solar. Nice one. Sige, base. Okay na party niya Kimi, ano? Chakdal. Gago, ito ka na mamatay. Ako yung Sige, tinitiro. base. Tumatama. Sa baba mismo. Oh, dumating pati si Astig. Rampex, halo-halo dito. Gago. May PR pa, galing ng T4. Tara, game. Ready. Blue. Bana kagad. Galing solar ba? Go na. Papatay na lang. Gonya po. Solar pa. Sige, busin mo yan. Kailangan na habol. One. Ano nakita mo yung soy? Sige, base. Lahi nun ah. Sa screen ko. Okay, base. Clash ba sila? Wala na. Meron Pirates na lang. Habol pa Paris na naman. Putang ina, may habol pa rin dun. Pirates TC. Baka may cartels. Sila yun eh. Clash sila, malala. Oh, marami na. May shape tara game. Blue. Bana. Guna pa dyan. Tigilan mo ako, ah. Diretso na galing solar pa. Hato ko na to. Puta miss. Palagay niyo. Puta, Try sa clash pa. Dali. Space. Sila lang galing dun oh. Sige, base. Dali, base. Puta miss. Dali. Game. Ready. Isang ikot pa. Game. Ready. Miss natin. Tara. Blue. Para. Paking marap sila. Guna. Solar. Nato ko. Go na. Solar po. Solar po. Palagay niyo. Hindi nga kayo Palagay niyo pa solar. Hindi tinatamaan. No? Will always Hindi kayo tinatamaan dyan, ah. Huwag kayong maingay muna. Huwag mo lang maingay. Ang ganang pwede tayo eh. 1 seconds. Hindi nakikita. Hindi tinatamaan, gago. Okay, base. Okay, base tayo para. Mag-tower tayo para. Ano na ulit ha? 15 na. Dahil wala pa dito sa pula. Pinalibutan na Ready. Tara, game. Tara, pula. Wag. Diretso. Mamamid kayo. Ang ina mo. Wait. Astros time, gago. Si bossing yung. Last time.
Base, base. Kasi ako pangit na ugali. Yung cartel sa gabang lang sa gitna, nagantay lang na oras. O yan, paikot-ikot lang sila doon. Wala, Sige, mahirap. sige, Tingnan mo, pag nagsabay-sabay lahat ng butas, wala rin. Kashi time talaga. 2 beses. Okay, base tayo, base tayo, base tayo. Isang party ganito, isang party ganyan. Wala, di obra, tulad. Tara, blue, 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 blue. Blue, blue, di ka abot kami, di ka ako. Kailangan sa kailangan sama-sama. Wala, pamit pa dyan, pa dyan. Pamit. Sige, pamit kami out sa likod. Go. Sige, papalagan niyo. Lightning bolt ako ah. Palagan niyo. Pero palagan niyo. Nasa mid, paano ba sa mid? Nakapasok kayo sa mid, wala. Hindi ako ang tama, ba't ganun? Wala, NN. Sige, base tayo. Enen lang. Sige, base tayo. Sige, base. Paba side lang, no? Sige, base. Nakaisa pa puta. Okay, base. Midpoint nasa Tanawan, no? Tanawan, no? Tara, game. Ready. Tara, blue. Blue pen. Paloy tayo. Paloy po. Sige, loy pa. Tara. Palagan niyo, mid. Not kagad tayo. Sige, base. Ayos yun ah, mahaba pala to. Okay, base. Kaya niya pa dyan sa enemy. Yan, Dito dumating cartel ka. Senin. Ito ko na Okay, ginelo lang. base. Itong ginanong ka. Okay, base. Galaw po kayo. Galaw po yung nasa base po. Galaw. Okay, mapapablo tayo. Atra, blue. Blue NN tayo. NN. Meron pa ba? Pa dyan, no, di ba? Patuloy ko. Pamid. Talikuran naman tayo. Ibawasan. Ibig na tayo portal, tignan tayo ba? Green, pati green. Green tulay. Yung maliit na tulay. Nasa pula sila, gago. Okay, base. Okay, base. Game. Ready. Tara, pula pamid. Toto, harap. Warga sa dapat, pamida. Go na. List kagad. Linis po kagad. Balik. Balik likod. Worker. Natok pa. Yan pa. Worker side po. Worker pa. Sige, tas base tayo. Sige, base. TH, diba? Cartel nandito, tsaka THC. Sorry nga pa. May sumunod. Rampex, nandun din. So, MP mismo. Labo. Harap ng pula lang, Tara, game. Ready. Tara, pula. Worker. Tara. Low MP muna. Linis mo tayo, low MP. Tapos para makabuelo tayo. Go na. Low MP. Linisin. Low MP. Meron pa galing lubak po. Yung galing lubak po. Palagan niyo po yung galing lubak. Bus pa sa inyo. Palagan niyo magaling lubak. Bus pa. TN. Sige. Nakagaling Tanawan. Laban pa, soy. Base. Sige, base tayo. Isang party pa nandun eh. Isang party pa ata sila. O naubos. Wala na. Wala na, tumirik na. Saan klase na yan? Ito pa rin. May nakita ko sa TN. May nanggaling ng ng lubak. Oo, may galing lubak. Astig ata yun. Game. Ready. May worker, tas may pamuntang pamit. Tara, pula, patiin muna tayo. Patiin muna. Patiin po, dikit. Go. Diretso. Harap. Left side pa. Kasi delikado. Biyak yun ah. Wala, gago. Sige, base tayo. Okay, base. Doon pa rin.
Ako Wala pinag- doon. Baka worker o ano. Nawala doon eh. Patak na naman. TS, Wala silang clashing. Diretso tayo billboard ah. Wait lang. Tara, pula. Tapos pasok butas ah. Billboard, pasok butas ah. Go na. Billboard, pasok butas. Patiin tayo. Batiin mo. Wala na to. Patiin. Patiin kayo. Sanay, patiin. Roadside po. Tapos pa tayo. Tinira ko ah. Balik ganyan. Ready rin sila. Reso. Balik ganyan. Buwas pa sa inyo. Kaya pa. Buwas pa sa inyo. 8-8 na lang yun, na makalat. Nag-aandi sila. Hit. Sige, bista. Nag-aandi lang sila doon. Portal nila eh. Okay, base na. Okay, base. Nawala doon yung clash, nawala doon. Lipat tayo. Batrenta. Okay, patis. Sige, green eh. game. Papag-green tayo. Tara, pag-green nga. Green baba. Dito lohay oh. Pajan. Sige, pajan. Sige, diretso. Gago na, higup tayo. Diretso, Nalikuran pa siya ng Pirates ha. Diretso pa. Karan din ang karotel. Basta na, sige, base. Ito ko nga sa blue. Wala sa blue. Wala sa blue, no? Nasa Jen. Ubos pa ng TDP oh. Wow. Low hydro. Base. Tara, game. Ready green na. Tara, pag-green baba. Green baba. Pajan tayo. Low high. Okay pa rin ah. Low high. Worker na to ah. Wala. Work na ako gago na atok na. Go na, diretso na. Diretso na bar. Nandiyan ako tong 30. Wala ganyan. Natak pa, maliligar na eh. Yes. Hindi talaga monte. Pug. Wala, may katabi. Isa lang. Ba't gago? Sige, Mr. Yung dalawang skill putang ina, dawi mo mamatay. Bahala ka dyan. Okay, base. Nasa 30 yung Huwag clash. dyan. Tara, game. Ready. Tara, pula. Pula worker. Worker po, Loy, clashing, bakit kayo, ang tibay pa, gago. Ang tibay pa. Ito go. Ang pati Ichi pa. Putang ina. Sige, base. Dalawang gasly yun ah. Putang ina. Sabay ah. Okay, base. Magpadam yung FPS ah. Copy, dali. Upper hydro madami. Copy, dali. Gagalaw agad tayo. Tayo sa green bakal tayo yun. Green bakal. Green ball, go na, pahidri ba, Sige, diretso nyo na yan. go na, diretso na, padam, kaliwa. Base. Hindi gumalaw. Sige, base tayo. Uy na, kalahati lang nila yun ah. Sige, base tayo. Bakal nga tayo no? Bakal. Sige, base. Dalawang party. Oras sa 40 seconds. Sige, base. Oo nga na. Pag sa blue, dapat 15 seconds kasi masyado malayo, no? Clear sa blue. Abot pa tayo dun. Cartel Wait nga. Sa pula lang talaga, no? Wait. Marami nga kasabay dito sa cartel. Dito cartels talaga sa DB side. Isang buo. Tara, game. Ready pula. Katanawan. Tara, pula. Pamit. Kuha agad to. Maluwag. Kuha. Hindi kayo mabot. Taga-asling. Lumigo kayo. Ba't lumigo kayo? Ito, ang dami na nasa gilid. Lumigo kayo nila, tit. Tangina talaga. Sorry nga ni. Okay, base. Gasly nga. Nabot ko ng Tori, taga-asling na pala.
Malas lang, malas lang. Okay, base. Sa live yan, kita sa live yan. Bawi na lang next event. Diretso ka, taas sa mida, mamaya. Tragi, magi, ready, blue. Blue pa yun, blue. May pamida, clash mida. Go nyo mid. Mid, dari, mid. Padibi. Palagyan nyo, bata. Sige, base. Sige, base. Okay, base. Doon Okay, yun na. base tayo. Patermal sila. Copy, baka magpula na to, no? Check ko. Ito naman. Wala dito pala. Pemish, tara, game, pula. Point pati yan ah. Pula pamid, pamid sila. Lahat. Go na, pamid, pasok, sige, busto, go, diretso pa, diretso. Agay. Sige, base. Sige, base tayo. Inulit Sige, yan. base. Inlet. May no. Meron. Base. Wait. Marami dito. Tara, game, tara, pula. Pula dito lang mismo. Dito lang mismo, palabak tayo. Palabak kayo. Sasabi mo na worker kayo. Asa kayo? Palabak. Sige, base. May nagpatiin yung iba, may worker. Pero Sige, base. Hinila lang ako doon, hinila. Sige, base. Naatak sa pa fence. naman. Maayos pa natin yan. Okay na lahat? Okay na. Palubak. Game, mapapalabak tayo. Tara, pulalabak. Sagad po. Puta pa ano umiskill Sagad po. Busto. Tapos balik pagkaya. Likod. Nahat. Buspa. Meron pa. Pasok ilog ng kwarto. Pasok ilog ng kwarto. Pasok ilog. Pasok ilog ng kwarto. Diretso pa. Habol pa kami. Kaya nyo ba? Diretso pa. Palagyan nyo. Okay na. Sige, base. Doon sila sa bubong. Third Ako floor. na sa taas sila. Ano bayan? Third floor. Okay, base. Taas baba. Grass. Sige, base tayo. Bababa na sila. First floor na. Lubak na. Sige, Bigmaan na. base. Okay na po lahat. Pemish lahat. Game. Emish lahat. Tara, pula. Pula, habol kayo. Dito lang. Worker ba sila? Worker. Worker set po. Busin niyo worker po. Sige, marami worker. Tara, lash dali. Hindi yata abot. Pops, try mo bumosisyon na tayo sa may DD. Wag, cartel. Saan? Alanganin. Ano kasi alangan? Magbubulo ka tapos punta doon sa bypass. Base. Hello SG, papasok na mid. Check ulit. Kung nandito. Sige, base. Wala sila. Dito lang stick. Nag-RG lang stick. Saan nag-guardian? Patiin nata pamit. Wala sila. Hydro clash. Nagpa-LO ata. Sa malawag yan. Maluwag. Tara, blungab. Ay na demigods kasabay nyo ata. Tara, bana. Wait lang. Sila muna pa. Sige, tara, guna. Pasok mid. Nakuha na. Sayang. Tor tayo. Sige, tor. Ano sila? Saan kayo gago tayo? Gago na, kami gago. Gago na Geno sila. Sige, okay lang. Nice. Geno kami, nausog pa at palabas. Hindi na nausog yung isang party. Parang kalahati lang yung nakapasok, gago. G. Narang Nice. ng
Parang lang ganun.